Stand up! Stand up! Huh? Stand up! Stand up? Mga grasya tayo stand up eh. Saan stand up? Si Papa mo nalingkod noon. Ito kayo stand up ka, taka ra pa. Mga tuwad. Oh? Stand up, mga ko diya. Siya na ako kay, di na na siya mabad dream kay gusto ko na niya. Ay, pabi! Right. Bang, tatay mang. Sige na, tuyok na. Tuyok ba? Ano, wala na sila. Ala, si tatay, nawala na. Dahil na. Ano ba? Uy, nasaag. Tatay. Nawala na si tatay. Turong. Saag. Nawala tatay. Tatay. Tatay, betul deh. Belajar. Go because Yan ang kan. Slide kan. suka naman. Suka na. Kadang pinaka. Asla. Sa Kailang po ani niya oh. Sir, excuse me, sir. Excuse me. Taga diri ka? No, I'm not from. Ay. Yeah. You don't speak Bisaya, dai, sir. Ni paring kamot di, sir, ha. dati, orang turis.
Raya, ay, daran swing. Adi ya. Ano? Ano sige niya. Ako bukon. Wow! Pang sabog. Ako gini sa pang swing. Kaibog dyan giant swing. Anong carousel na doon sa naan? Mas na. Sige na. Sige na ma. Carousel ba? Anong horse? Hindi ang tatay. Pwede mag-iinto na. Pwede naman. Nayang gusto gid ang giant swing, di gid sa kahimutang. 64 na ba? Welcome to the Philippines, sir. What? What? I'm sorry, I don't know. I don't know. Ikan mo? Today na. Kukun. Saya. Sa kukun. Init maka siguro na. Bundak ang lubot. Swimming pool na siya. De, swimming pool. Ay, swimming pool. Kana na o gani. Yara carousel oh. Gudi garing, gudi. Guling, guling, guling. Tingguling, guling, guling, guling. Swimming pool. Swimming pool na. Can I go? Balik ata. On? Oh. Wala ba? Ayan lang dyan. Madagit ka na. Awa na. Akala mo lang kahoy yan. Yan kahoy. Mabalik. Tara, dito tanan. May kag-an naman ako. Go down, go Ilay, ilay, ilay. Wala. Wala na nagkuhan. You have to hold. Then I will have to make you swing. Wait, wait, wait. Sit down lang. Sit down properly. Hold the hold. Bukto, bitaw na ah. Tayo po. Hold. Hold properly, hold. What's happening? Hold. Gulit ha, gulit. Hold. Sabi po. That's the giant swing. More. No. More. Okay na? No. Okay na? Stop that. No. Stop that. Wait lang. Wait. Wait lang. Whoa, what's happening? What's happening? Ikaw, di ako what's Break, it. break. Walay break. I will push you. At the pool. Push. More push. More push. Sit properly, sit. Hold. What's happening? Stop it! Oy, ang TL dilisang yan. Sabi po. Stop it! Stop! Okay, stop. No more. Okay. Ayog na uga. Stop naman di ay. Hold lang dia. Hold ya, hold. Ano siya? Rasa dia. Go inside. Okay.
Sakto siya. Stop. Carefully, Lai. I'm so excited. Excited? Really? Uy ka. Let's go. Hold tight. 3, 2, 1. Nakasakay na sa gingana ba? Mo pa yung first time. Grabe siya. Ready? Here we go. Ready? Are you ready? Uy! Ay, You have to hold, hold. Let's go. Celebrity. Mahadlok tayo. Saka man na tanan. Dito, sa kanan na eh. Apa ito sa mulihok bang oh? Stop, stop, stop. Ayaw, dili pwede. No, no. You cannot stop. Gaman. Hindi na sa di-stop yun. Ang balin. Ay, di ay.